try mo nga yun. Hello, Wondering. Inuubo ako. Ayan ba yun? Ayan ba yun? Sana ito yun? Lo, hindi. Thank you, Ayam. Hindi ko nakita kasi hindi to. Ayam, can you drop again yung may sticker dito ba yun? Hindi ko kasi nakita eh. Late ko na nakita kasi naglag ako. Baby Rob, why you broken? Oh, it's your emotion. Hello, John. Hello, Dad. Hello, VR. Tan, tan, tarararan, tarararan, tan, tarararan. Eh. Kahit ako yun. Ako yun, Tio. Oh. Perfect ka dyan, te. Hangin to, Ruel. Uy, thank you, Ayam. Hello, RS. Thank you so like, RS. Baka-uwi ko. Hello, Ming. Hello, Moinir. Hi, hello, RS. Meron ako ganyan na hawakan malambot. We, hello, Acer77. I am for you. Don't, iwan mo na kagad ako rin putongan kita. Hello, King. Hello, Dad. Sorry, it's your fault, not my fault. Ala, napaka-uwi. Hello, ID number. Thank you, Ayam. Hello, Pasmado. Uwi. Hello, Beto. Inuubo ako. Uwi. Bagsak ako. Drop ka muna. Sana all nag... Wala nga, oh. Wala nga, eh. Oo, pag ginanyan, te. Pero hindi pwede yun. Why you so obsessed? O, diba? Tan, tan, tarararan, tan, tarararan. Tanggal damit. Parang ang tanga niya pag tinanggal mo yan. Papawisa kasi. Hindi na totoo, Francisca. Hello again, Aya. Hello, senyorito. Tan, tan, tarararan, tan, tarararan, tan, tarararan. Look, boy, why you so obsessed with me? Bisabo. What is Bisabo? Napaka-uing. Hello, Fu. Like that, I am. Hello, Getsunova. Hello, I love you. I love you. Hello, Sky Ghost. Hello, Byte SF. Hello, Getsunova. Shall we? Tan, tan, tarararan, tan, tarararan. Oo, eh. Iniwan na ako ni Rob. Tan, tarararan. Oo, eh. Lugo ako.
Baby Robe, don't leave me. Hello, GK. May tao sumilipot. Why you so sweet? Diba? But okay. Hello, Rudy. Rudy's. Ah? Kanina pa kita pinagmamas. Thank you, Aya. Thank you, Aya. Hello, Onyx. Tan, tan, tarararan, tan, tarararan. Hello, J Smiles. Tan, tan. Lo- wait, Aya. What do you mean? That like that, Aya? Hello, Sammy. Hello, Zen.